Ngumatwetwe mlaleli, umkhupululi wakho wendaba. Thesa baba, namhlanje sigithi ke sifonela inyanga. Ke sizwe ukuthi samthola na. Lochani baba. Ngiba ukhuluma noMasemulo inyanga. Ngiba ukhuluma noMasemula. Khuluma baba ngiyese. Bengilapha izolo. Bawungapha izolo. Iye bengilapha izolo ngizokufuna isizo thize lapho. Wangilungisela kuhle khulu wangilungisele kuhle kukhulu. Bewathi wena nangiphuma la ngingakhulumisa umuntu bengiyokufika ekhaya ngihlambe ngento ngiphezoneza. Iye vele inhlahla zamasikhulunyela. Ngidobha umraro kendleleni napha nangiphuma kohlani kwakwaphanyana. Nababotsotsi wena abotsotsi ngicabanga ukuthi bebacabanga ukuthi ngiphethe imali ngombana bangibone ngiphethe isiphuthelwano. Ngabaleka bangigijimisa. Bese bakugijimisa nje kwaphela thana sewagijima uthulile msi. Ukhulumile wena? Aba ukhuluma nabo baba ngakhulumi nabo kuhle kuhle kodwa sekwaphuma igama linye. Angitho bengibawa isizo na. Hayi mraro ke loyo. Alobona nabe bagijimisa nje. Bekunenda abayikhulumako. Iye bona bebakhuluma ngemva kwami, bona bebathi awangagcina ngiyobaphose ngazo-ke inhlahleza khona baza kubona ukuthi akusimali lweli azingikhwende. Kubathiye nenhlahla zami zake. Basala bavula amaphetshana laya-ke awangizwe ngabo sebangithuka sengikude-ke nami. Manje ngifonela ukuthi ngibuze ukuthi ngingabuya ubaba ngenzele ezinye na. Ngombana leza abotsotsi bangakwakhe bazithethe. Awavela baba. Wow. So angisabhadila ngitsho baba. Ngendlela bezima abasebenza ngayo kuza kufuna ukuthi ukhanyise godu uzakubhadela godu. Baba ngiyokubhadela godu. Njengombana uthi besana abahlala ngakwamje abasana bangapha ngiyabazi bonke. Mhlawumbe awukabezwa babizana ngamabizo. Ngitsho bebabizana ngabo Joe, Joe. Kodwana kunebizo leBhayibhelini engilizwileko. Phana bathenga bathengu ngikhumbula ngombana la ngeBhayibhelini. Vela baba uzakukhanyisa kodwa ngeze ngisakubiza imali engikubiza yona ekuthomeni. Man ngizakuvela baba. Ke thokoze. Ngumatwetwe umkhupululi wakho wendaba.